Lake ilitum Teron Nokhum throk pen ere cholo. Teron Nokhum throk ere cho aphan charcho nang pura. Neli masapso kedo tok voi voi ra, ajo angbong neli ilitum Kronjang Chingrum Amei group along neli group solo. Neli kelo athe lapulo, ilitum nang lason ateron, ne lason ateron, nang lapuson, ne lapuson pu chipupe ra. Itum Teron Nokhum throk pen pangrumpet pen itum ere cho ke la Ronghang Rongbong Rong Arak, Rong Checho artu kedodun Teron Rong Checho Lindok lahelo ilitum a Lindok sarpo lo ilitum a recho lo itum Teron asor an ke. Lasi ilitum ningkan asek pen ako pen aron do je Rongbang Sokthon pu ba Pinpo Arani pu do. Lasi halaso arni abang ke ilitum thekdundedetlo mane, tong thekdundedetlo mane, puthot sitame aron pen itum alangphan itum recho aphan itum karcho kenangsot pu neli mathadamsi pini ilitum kepangrumji aphan neli halaso arni kedo tok voi voi detlo. Lasi labangso angbong komane executive dode jaje pen le lason pangdap tau de pu aning kejangje atum ta do tahai. Korte do atum punu pe sarphu, thi phurun atum kadokave don rap atum kadokave ta nangtum aning kejangje ta dopo, tho aphi tame ilitum chipiduk chipelak pen pini arni ladak Ronghang Rongbong Rong Arak vang pen ilitum arecho aphan ilitum charcho longpoplo. Lasi nanglitum kadokave ilitum chetong long rapet thek apot neli nangtum aphan ning aklong pen kardom pajirlo. Dan pen. Oh, dah, dah. Lo ta thom bak dolang, nangtum ta van dolang. Ta thom bak dolang ma? Ha? Ha? Oi, kalah. Oi, la bikok ha. Nang, nang, bikok ha. Kalah, senon bikok. Kalah, oh, bikok ha, bikok ha. Hapu abangke Mohon Teron, nangtum along reporter lo lang abangke, pala lo. Itu lah, chetang ke dada lang, deh. Ada lang angkat apa? Bang Bando datang deh. Bang Bando. Oi, mai puthak ke jo, khei mei kelang ni, nong kang kelang ni, nong riso kethe kelang ni, nong sipong mor kelang ni, nong armi ri sedak se pinang. Non itum, berdua non itum, satu kami, para satu pen itum, kesenang. Arnisi kengthurdetlo. Kecho aphan ta. Photo en ande. La niphai 21 Bhomkuru arni ladak Rong Arak, Rong Arak dak Rongchecho artu, neli Rongchecho Lindok ahong pharla mate neli thibom dambom ahong chetai along pini pherangke athengno neli kaningjepon mate kapangdakpon abang lapu helo. Nelitum tongsekot pen labangso hako Rengbonghom arni pen Rongbang Sokthon mate Pinpo arni laso karcho katalon emethang arongbang aphan Rongbang Sokthon labangso kapinchong aron do. Lasi tongsekot pen neliphan nangkarcho, Teron Dokhum throk pen aricho hisap pen neliphan nangkarcho labangke aphrangsi neli kachoroji abangke nelitum Teron Dokhum amei mate Kronjang amei kejapon klembangphu klembangphi aphan ta chorolo. Lapen pini pen kevangji abangke ansose pathe muchot athepi abangke Teron tangte Teron lapulo. Lapen Nilip kedo, Nihang kedo ateron atum an sitame emethang anokhum, emethang aricho aphan karchoji aphan abangke pini amei pensi nelitum chingkiponlo, chethanponlo. Lasi non kevangji abangke ansose Teron anokhum do-an sita lapen adeng do-an aphan do-an Rongchecho Lindok lapen ladak Serong Thom along Teron atum anokhum aputa ko-an ma kedo. Dak Rongkhang ahavar along pen itum aputa do, ladak ta Lindok Riso do, Lindok Sarpo do, Ronghang artu along ta dak ta Dengjaso do, Dengja Kethe do, Teron Miji do, lapen Rongpi artu asenot do, Kiling artu asenot do, lason Tinthong along ta Adili do, Amri ta, Aborli do, hadak ta Nongkerla Lindok ta do, itum la-an aputa chaka ta thi rapet, dam rapet, lapen Kronjang amei pen ansose itum ta ingkling si pen, ning si pen kedoji aphansi pini amei pen thedung cheparaiponlo, lapen kevangthuji Pinpo arni mate Rongbang Sokthon ta ansose Nilip kedo, Tinthong kedo, Rongkhang kedo atum aphan ta itum ansose ingkling si doji aphan, lapen jasemet Rongkhang alongri, longri 12 do, ladak Habipi pen chenglok, Omaha Rapati, lapen ke Umrarong Ronghan, Rongpi Rongchecho, dak Kiling Nokbari, Soprit Umchera, kedo-an ateron atum aphan ta pini bangso pherangke athengno pen neli choningrilo, ansose cherap chetu thekji aphan, lapen kemesen itum ta kethi kedam puta chaka kepeklar thekji aphan neli choningrilo. Acha, te Rongchecho Lin artu, lake Teron Langne Hempi, Omchecho Rongchecho, lapen ke Teron Langne Hempi, Nokbari Rongchecho, latumsi Rongchecho Lindok arpulo, lapen ha Rengbonghom ahut, lapen Rengbonghom mate Harpokang ahut. Laso Janta Recho pen Harpokang katekang ahutsi, ladak Harpokang ahutsi Teron asor ta recho kechodun longlo. Hadak Rongchecho artu along hadak dodun pen kechodun cheng abangke nelitum phisar phusar angthun pen kangchap ke On Tamsir alanglisi hadak Rongchecho Lindok arpu kechodun chenglo. Achor amen, rechopi amen. Achor amen abangke Kache Kropi. Tum nelitum Kronjang Chingrum aphan nangkahumri apot kardom nangpajirlo de. Kardom. Ahoklo pini nelitum la Kronjang Chingrum amei ahin pen bangphu bangphi pen meiphu pen danglok chunbang atum pen chingki chingvaisi nelitum methang arecho mate Kronjang Chingrum ahin pen kamathapon ke dak Rongchecho Lindok Teron atum an arecho lo pu nelitum chehoksi pini alangphan nelitum asabe sabe karcho vanglo. Lasi laso karcho along kadokave nangchetongdun punu pisa lapen ke korte atum an tame ning arong aje pen nangchekakdun thek apot alangtum an ta chorolo lapen ke non kevangji aningkan nelitum Konjang Chingrum Amei ahin pen ansose nelitum arecho aphan, Rongchecho Lindok aphan karcho thekji aphan nelitum pini pen se chesik chedanglo lapen ke non kevangji aningkan tame ansose nelitum pathe ponpo lapen archo ponpo. Pu-an cholo neli ahin pen ke. Karbi Anglong Public TV channel atum nangchetongdun thek apot nelitum Konjang Chingrum ahin pen nanglitum aphan kardom pajirlo, kardom. Ahok lo tema, nelitum Konjang Chingrum Amei ahin pen nelitum chingvai chingsai kongchunbang pen danglok meiphu, lambangphu bangpi chingvai ponlo, ilitum ta methang arecho mate Rongchecho Lindok do pu nelitum ta chingvai chingsai pen pini nanghumrilo. Lasi nelitum la nangchetongdun an punu pusar korte muti pen ke ne punu ne pusar ne ik ne tipi atum an ta nangchetongdun thek apot Konjang Chingrum Amei ahin pen kardom pajir-iklo alangtum aphan. Ahok lo nelitum aningkanvang ta lason kebi ponji aphan pining pen ke nelitum cheng ponlo, lason non kevangji aningkan ta nelitum Konjang Chingrum Amei pen non asonthot Rongchecho Lindok aphan karcho ponji aphan ke chesik ponlo. Lasi neli lamthe tanglo, kardom.